Marian. Hamangot nong mapusarmen terberui. Ay, ang babong. Lang matikola na mo. Ano mo yung terlado istara kungunal mo. Marsikola au bapa, dongoto aleoma, kunang yolo surua, mamula haumai, ay tamek me dopea, daktarula au dope, orang marsikola do, kulao kunature. Matau sa sikola kimuse pahenok kumahamu tumatay sonang muse alani ale bapa dohoto ale oma tunang diolo surua mamula haumai ale bapa dohot ho ale oma unang yolo surua mangula haumai kutanda letter a songo pidong dorupana hola panana sobada kutanda letter a b kutanda letter b somong gacit dorupana wetalina nasoada b kutanda letter b